Increíble el sonido de los huesos de los dedos. Mi primo es traumatólogo y me dijo que le preguntan esto. Un montón. ¿Es malo hacer sonar los dedos? La respuesta es: depende de la persona. Ni siquiera los expertos saben con certeza por qué suenan. La teoría más aceptada dice que, al doblar los dedos, se forman burbujas en el líquido sinovial y al explotar, ¡pum!, se escucha el sonido. Pero ojo, esto no está neondred comprobado. Lo oye en PORT y en TE y si sientes dolor al hacerlo, mejor no lo hagas. Pero si llevas años haciéndolo sin molestias, mi primo dice que no te quiere quitar ese pequeño placer de la vida.